Zenerik in endik ou ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal avan, e ozordi se basketball ki pou demar nou bann aktyalite sportif. Dan match tournwa round robin pour bann zonm dezyenm divizyon ki'n zwe ozordi, AB Boys in bat Mont Fleuri Ballers 73 lo 56. Me antretan yer, performans lekip Saint Pierre dan premye match amikal kont sanpyon Sesel Premium Cobras i montre ki basketball Reyonnen i ankor lo en bon nivo. Sa lekip sanpyon La Réunion ti bat Premium Cobras par en lekar 5 pwen, e sa ti premye dan trwa match ki Saint Pierre pou zwe avek bann lekip lokal. Sa lekip sanpyon La Réunion ti'n ariv dan pei yer menm, me pa ti anpes zot donn Premium Cobras en bon match. La zot vitman pran lavans 9 lo 2, anmezir ki zot ti pe kapitaliz lo bann turnovers e lezot fot ki zot oponan ti pe fer, sirtou defans ki ti pe les bann zwer Reyonnen pase fasilman. Me Premium Cobras, atraver Solomon, ti kapab koste ziska 6 lo 10, me ti reste en premye 10 minit dominen par sa lekip Saint Pierre, la zot ale pour ranport sa kar 16 lo 8. Dezyenm kar, Premium Cobras ti bezwen reazir. 3 pwen Giovanni Laval i montre lentansyon sa lekip an blan. Pour en pe letan, sa sanpyon Sesel ti demontre son lafors. Basket Amadou Sylla i koste Premium Cobras par 3 pwen, 13 lo 16. Kalite zwe Saint Pierre ti'n tonm en pe, sa ti permet Cobras profite. Gran pas Malbrook pour Brian Agricole, Premium Cobras i pas devan 17 lo 16. Ti reste en larestan dezyenm kar balanse kot la skor ti mars kot a kot ziska ki Premium Cobras ti devan 21 lo 20. Apre sa, ti 5 pwen san repons pour sa lekip Reyonnen ki ale pour pran lavans 4 pwen, 25-21, lafen sa premye lanmwatye. Konmansman trwazyenm kar, Saint Pierre ti kontinyen avek son dominasyon, bokou mouvman dan zot zwe ki destabiliz defans Premium Cobras. Sa lekip an nwar ti plizoumwen gard lavantaz 6 a 8 pwen lo Cobras, ki zot ti ankor depann lo Solomon pour mazorite zot bann pwen. Premium Cobras ti apre sanz zot kalite defans sorti zone pour vin man-to-man, e sa ti konmans tourn dan zot lavantaz. Lo 3 pwen zwer Malgas Dance, zot ti deryer par 5 pwen, 29 lo 34. Me presyon Cobras, ede osi avek lafatig zot oponan, ti tourn byen dan lavantaz sa sanpyon Sesel, avek Laval ki ti pe kas defans tanzantan e Solomon lo finisyon, Premium Cobras ti ale pour pas devan 35 lo 34. Depi la ti napa vi deryer dan sa kar pour lantrener Dominique Pillay ki ti ale pour pran lavans 40-34 e apre 44 lo 37. Solisyon Saint Pierre sete lo bann 3 pwen, la zot ti arive met match egal 44 partou. Me sete Premium Cobras ki ti annan lavantaz 5 pwen, 50-44 lafen trwazyenm kar. Dernyen kar, sa lekip viziter pa ti tarde kouver sa lekar 6 pwen, la ti trwa lesey 3 pwen, Stephen Naria ti sa zwer kle pour fer son lekip pas devan 52 lo 50, e apre ler defans Cobras pa ti kapab aziste, Annie Soufou ti ankor pe pase anba board. 59-62, ti napa solisyon pour Premium Cobras aret sa bann zwer Reyonnen deryer laliny 3 pwen. Menm si Premium Cobras ti lager for ver lafen pour koste zot oponan ziska par lekar 3 pwen, 65-68, zot zefor ti anven. Premium Cobras ti skor 18 pwen dan sa dernyen kar pour zot fini avek 68, tandis ki Saint Pierre ki son bann dernyen pwen ti lo bann lanse fran, zot skor 29 pwen dan sa dernyen kar ki donn zot viktwar 73-68. Un peu un match de reprise parce que la saison s'est terminée déjà il y a 3-4 semaines. Et donc voilà, une petite reprise. L'équipe est un peu modifiée parce que tous les joueurs de l'équipe première n'ont pas pu faire le déplacement. Donc c'est une équipe un peu remaniée et voilà, des bonnes sensations. Le début un peu compliqué parce qu'on arrivait de l'avion ce matin, le temps de faire le trajet, et cetera. On s'est levé tôt, donc le temps de se mettre en rythme et les choses sont assez bien passées. Voilà, donc on espère régler les petits détails qu'il faut pour les deux prochains matchs et monter un peu en puissance et faire plaisir au public seychellois et se faire plaisir et prendre du bon temps et du bon basket. Nou, nou ganny defet, wi, ti en match tre amikal, La Réunion, zot fondamantalman zwe byen. Me nou, lo kote Cobra, mon krwar nou'n pran match en pe a la lezer, akoz en friendly. Selman nou kontan, ti en very good display. Sa i montre nou ki nou ekspekte dan larelizyon pour Zwe de Zil, petet, pour zwe de trwa zwe reyonnen la, zot fondamantalman very good. So, be, all in all, it's a very good match. Byensir, prosen de match sa lekip reyonnen i kont Bel Ombre Marlins demen, e apre Zedi, zot pou rankontre lekip Drifters. Ebyen, parey ou'n kapab tande ver lafen sa reportaz, dezyenm match dan kad sa tournwa amikal ant Saint Pierre ek nou bann lekip lokal i demen, kot apartir 6 er diswar lo Palais des Sports, zot pou rankontre sanpyon lig dezyenm divizyon sezon pase, Bel Ombre Marlins. Par kont, Merkredi pou annan match dan kad tournwa round robin pour bann zonm premye divizyon, sa enn pou ant PLS Hawks ek Baya, match ki pou konmans apartir 5 er edmi, touzour Palais des Sports. Nou al lo lanmer aprezan, se Elvis Dingwall, Julien Despatie ek Marcel Dubuisson ki bann gran venker konpetisyon lapes Praslin, organize konman parti bann selebrasyon lafet nasyonal. Le trwa peser in dir ki zot en pe dekouraze vizavi partisipasyon lezot peser Pralinwa dan sa konpetisyon. Reportaz Georges François. An tou set bato ti pran par dan sa konpetisyon lapes Praslin dan kad selebrasyon lafet nasyonal. Trwa gro bato e kat pti bato mini maye. Kot landrwa pez pwason lasose Grand Anse Praslin, pres kot Tiron, bann Pralinwaz ek etranze ti'n vin gete ki kalite, groser e kantite pwason ki ti'n ganny krose dan sa konpetisyon. Ti annan tou sort melanz, zekler, bourzwa, zob, karang, ton zonn, marlin, bonit, vyey, pour nonm enn de, osi byen ki lezot ankor, dan formalite pez pwason, kot apre sa pwason pou ganny vann avek manm piblik. Donk, bann prezan Dimans apremidi Praslin Grand Anse ti a pe mazinen aste en pti bouyon ki ti pou pli bon ki sa, sirman avek serten kalite diferan pwason. Me pour bann peser dan konpetisyon, zot ti annan rekonpans pour zot travay dir pandan sa letan 28 ki bokou in fer resorti ki kouran ti annan menm. Lo kote pti bato, dan dezyenm plas ti al pour Alpha Labonte alyas Baba, li fini avek 2425 pwen pour li kolekte 6000 roupi. Pa mal, me selman en pe lanmer, kondisyon bato osi pa tro bon. Me selman lo pti bato, mon'n seye, nou fer sa ki nou kapab. Mon pa'n fer sa pour larzan, mwan. Mon fer sa konmsi akoz premye fwa Praslin in organiz en keksoz koumsa. O fon mon leker, mon vreman happy. Ekspekte? Non, pa'n ekspekte nanryen. Ni nanryen pa'n ekspekte. Mon sorti dezyenm, mon happy. Dan premye pozisyon ti Elvis Dingwell pour pti bato avek en total 16275 pwen. Elvis i kolekte 13000 roupi. Elvis an 2017 dan konpetisyon lapes Praslin i ti fini dan dezyenm pozisyon. Zot in pas normal, lapes in deroul normal, zis mon'n ganny en pti pe problenm, mon ti pres pou ganny aksidan, bato pres pou kole akoz bato in fer delo, mon'n bezwen abandonn lapes, antre, me selman mon'n sorti premye, mon still kontan konmsi pour sa ki'n ariv mwan, mon ti krwar kekfwa mon kapab sorti dernyen, me mwan mon'n arive, mon'n ganny premye, mon satisfe, mon kontan. Ki bann pwason ki zot in tyonbo en pe plis? Mwan, mon'n met rekord bourzwa la, mon'n met 109 kilo bourzwa, mon ki'n penn rouz ater. Pour gro bato, dan dezyenm plas ti al pour Marc Gauthier avek en total 29625 pwen. Gauthier i ganny li 6000 roupi. Wi, ti annan en pti pe travay akoz fatig leren, i fer, wi. So, mon enjoy. Wi. Pour gro bato, Isabella, pour en trwazyenm lannen konsekitiv, zot ranport konpetisyon lapes Praslin, i fini avek 29900 pwen pour ganny 18000 roupi. Wi, akoz i fer trwazyenm lannen konsekitiv mon ganny sa konpetisyon lapes, trwazyenm lannen, mon pa oule dimoun pou tir mwan la, pa les mwan pran katriyenm, akoz katriyenm si zot pa vini, mon pou pran ankor katriyenm. I pou annan ankor plis gro sirpriz mon pou donn zot katriyenm. Randevou pour en lot konpetisyon lapes Praslin in donnen pour lannen 2019. Peser Praslin, zot koz bon labous, ler pou fer konpetisyon lapes, ou pa war personn, ou konpran? Sa problenm mon pe esey dir ek sa bann peser Praslin la. Ler i annan konpetisyon lapes Praslin, vini partisipe. La zot konn zot grander, zot konn zot pwisans. Partisipe. Nou pas lo foutbol aprezan, kot bann aksyon pou repran demen avek en match lig trwazyenm divizyon. 6 er lo Stad Popiler, Marine Maintenance pou rankontre seleksyon anba 17 an. E apre merkredi, menm ler e menm landrwa, se Mont Fleuri ki pou zwe kont LMS United. Nou letan ansanm i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour mwan avek ou pandan sa dernyen 12 minit. Zwenn mwan ankor demen pour plis aktyalite sportif.